Дорооболорун. Баяна, эн кырдьык ырыаҕа үөрэтэҕин да? Кырдьык. Хайдах ырыаҕа үөрэтиэххэ баҕа санаа эйиэхэ үөскээбитэй, ол туһунан кэпсэтиэххэ. Аан баста. Аан бастаан дьэ. Мин буллаҕына оҕо ааспыттан ырыа эйгэтигэр улааппыт киһибин. Ийэлээх аҕам сыана ветераннара этэ. Бэйэлэрэ боростуой дьоннор тыа үлэһиттэр этэ гынан бараннар туох баар бөһүөлэккэ буолар мероприятияҕа барытыгар активнайдык кыттыллар этэ, кытталлар этэ. Ийэм ыллыыр, аҕам туойар, даже үҥкүүлүөн да сөп диэбит курдук тойуксут, алгысчыт. Ол иһин буолан мин кыра эрдэхпиттэн оннук эйгэҕэ улааппытым. Аны дьиэбит иһигэр биһиги дьиэ кэргэн хаамай улахан эдьиийбит баяҥҥа оонньуур. Ол онтон бары ситимнээн бииргэ төрөөбүттэр бары баяҥҥа, гитараҕа, тиндикчэ инструменнарга, аккордеоҥҥа барытыгар оонньуур этибит сөп. Оннук сылдьаммын наар оҕо сылдьан оонньуур оонньуум буоллаҕына, ийэлээх аҕабыт фермаҕа үлэлии баран хаалбыттарын кэнниттэн остуолу скатерын тууллар түһэрэн баран чугастаах оҕолору ыҥыран Остуол үрдүгэр олордон эрэ ыллатан концерт тэрийэр этим оҕо сылдьан оонньоом Аха. Онон оҕо эрдэхпиттэн бу улааппыт миэнэ туоҕум диэн. Онтон кэргэн тахсан бараммын 87 сыллаах кэргэн тахсаммын хубуччу 5 оҕону оҕолонобун. Ол олорон эрэммин миэхэ элбэх оҕолоох буоламмын племянниктарым, племянницаларым оонньуу кэлэллэр. Ону ырыа үөрэтэбин баяҥҥа оонньооммун. Бэйэтэ лааҕыр. Бэйэтэ лааҕыр. Ырыаҕыт тылын билэ иликкитинэ оонньообоккут диэн. Оннук гынан оттон ырыаҕа үөрэтэн саҕалаабытым бэйэм дьиэм иһигэр. Онтон оҕолорум оскуола барбыттарын кэнниттэн төрөппүт быһыытынан миигин ыҥыраннар кылаас педагогтарыгар ырыаҕа үөрэт диэннэр. Ол аата мин 89 сыллаахтан саҕалаан уже билигин хас сылбыный бу 33 сылым. Ырыаҕа оҕолортон саҕалаан улахан дьону билигин үөрэтэбин. Билигин онто 2015 сылтан бэм чааһын студия арынаммыт эдиичим. Эн аҕаһын сэтте сыллаах ыал буолбуккун, мин аҕаһын сэтте сыллаах күн сирин көрбүтүм. Аха. Төрөөбүт дойдугун ханыахха хантан төрүттээхиний? Мин Чурапчы улууһун Кытаанах бөһүөлэгэр төрөөбүт киһибин. Аҕам төрдө Дагдайдар диэн. Ол иһин бу кэнники творческай киһиттэн үүнэн-сайдан бараммын ааппын уларытыахпын наада диэн элбэх киһи эппитин кэнниттэн аҕам төрүттэринэн Дагдай диэн араспаанньаламмытым. Докумуоҥҥа киирэринэн уоннаттан били баяҥҥа оонньуурум иһин Баяна диэн псевдонимынан хаһан эрэ таһаара сылдьыбыттара бенефис ыытарга. Ол онтон ылтаан иһиттэрэн хахалыы только Баяна Яаннан буолбакка Ыйааннан суруллар. Онуттан аҕам Бүөтүр кыай. Онутан Баяна диэн хадar били бай диэн эмиэ хайыди киһи били ис туруккун били байытар буллаҕын диэн ыллатан арыйан диэн дии кырдьык наһаа үчүгэй Аха. Онуттан оҕо хааскар Баяна хайдах этэй? Оҕо оҕо сылдьаҥҥын. Ой, оҕо сылдьан буола мин үс уол кэнтэн төрөөбүт кыспын сөп. Арый бойобуой соҕус этим. Уолаттар кытта сылдьар Этэргэ диэри дайбаһары кытта дайбаһар. Оннук да буолааччы баһаарсары баһаарсан диэн. Буорга ыска буккуллан улааппыт оҕобун, наар сайылыкка улааппыт оҕобун, айылҕаҕа сылдьарбын олус сөбүлүүбүн, билигин да сөбүлүүбүн, такхаатыбын бириэмэ буллум даҕаны. Уонна оттон титииккэ элбэх ынаҕы ыабыт иҥин оҕобун олох. Ол ол ата хайдах мин билбэппин. Өйдөх байтык аа инньэ хаалаал баппын билбэппин ыйдалаһабын тугуй ол. Ата ийэм ыанньыксыт буолла дии. Ону кини хүрбэттэн тахханаҕа ыыр. Ону биһигини көмөлөһүннэрэр. Сарсыарда маамам 5 чааска туран таххан титиккэ ынах ыырыгар биһи балтыбынаан таххан ынах ыыһабыт. Аны аҕам бостуук ол атын дьэ миинэммит даже ыал буоларбар ат симэхтээх маҥан аты миинэн кэлбитим. Үчүгэй дии. Эн бэйэн билигин кыра байааны маннык бу хааман киирэн аттыгар олордоҕуна киниэхэ туох диэн этиэн этэй? Иннин хоту баран ис туохтан да толлума диэн. Эпкэ баран иһэҕин баран Эпкэ баран иһэҕин оло баран истиим. Онтон кыра сылдьаҥҥын атын оҕолортон атын иин баайдын ду? Олох атын этим аха. Ону хордэ эрэ били бэйэҕин хайдах оҕолор сыһаннаһаллар этэ, ылыналлар этэ дуу, лидер этин дуу, эбэтэр төптөрү изгой этин дуу, эбэтэр орто орто сиэринэн дуу. Бэйэм бэйэбэр сылдьар этим. Арыччы ураты оҕус этим. Онтуган бэйэн өйдүүр этин дуу? Өйдөөбөккөбүн. Мин ыламмын уроктан күрээн хаалар этим. Тыыны кэтэ сылдьааччы. Оҕолор оннук кыныман. Но ол, оказывается, били учуталгын игин ылыммат буоллаххына быһылаах. Аны оччолордоох оҕолорго ол улахан буруй курдук. Ону маамам мөҕөр буоллаа дии, ону папам наар этээччи. Чэ, доҕор, оҕоҕум мөҕүмэ, мин оҕом өйдөөх, инникитин инник гыныы суоҕа диэн. Ону мин маамам папабын хэмэлиир буолаа, эмиэ көмүскэ олороҕун дии, бу киһи оҕолордооҕуна диэн. Ону папабын мөхтөрүм ээ, мин аныскыырыга оннук гыммаппын. Папабын. Наһаа били папа хаһан да миигин мөхпөт, наратаахтатар был. Үс ол кэнниттэн төрөөбүт кыыһым. Аны төрөөбүт чыылабыт мин хүрбэ бэһискэ төрөөбүт буоллахпына, ол хассыын күнүгэр аҕам төрөөбүт күнэ. Онон киниэхэ бэлэх курдук кэлбит. Бэлэх курдук. Оннук эбитти. Оннуттан бу билиҥҥи оҕолору ылан көрүөххэ, эн кыра сылдьарын мин поколением, ону бу билиҥҥи оҕолорго. Холор билиҥҥи оскуола оҕолоругар, подростоктарга да Тугу баҕарыан этэй, тугу сүбэлиэн этэй? Билиҥҥи хайдыылаах олоххо түргэн баай дии. Түргэн. Олох тэтимэ наһаа түргэн. Ото мин бэйэм хэттэ иһиннэхпин сөп. Ол билигин уже подростковай туохтар буолла диэн. Билиҥҥи олох хайдыытынан оҕо наһаа интернекка олороро элбээтэ диэбэт да. Мин оҕолорго этиэм этэ, интернекка, конечно, олорун, сайдын, үүнүн, но киһи айылҕа оҕото буоларын быһыытынан айылҕаҕа элбэхтэ сылдьын, эт-хаан эрчийиитэ, даже уонна общение наада оҕолорго. Вот дорҕоон таһаарыыта диэн. Бу ырыа буолла, холобур дорҕоон таһаарыыта буоллаҕа дии. Мин буллаҕына үөрэтэр методикам диэн именно сөпкө тыынан киһи ийэ куолаһын уһугуннарыы диэн сөп. Ону билиҥҥи кэмҥэ буолла общение тиийбэт буолан оҕолор наһаа элбэх оҕо зажимнаах. Даже баҕарбыт санаатын кыайан этиммэт. Хөп. Аны наһаа элбэх оҕо звуковой дефектаах хатаан хаҥарбаттар дии букваларын иһин. Ол иһин буоллаҕына дэлби общение наада оҕолорго. Элбэх общение наада, айылҕаҕа сылдьыы наада. Оннуттан интернети иһин биир мин олох туттуман диэбэт буоллаҕым дии. Олох айдыыта. Ону барытын дьүөрэлээн, наһаа үчүгэй бириэмэни аттарынан киһи бэйэтин сайдыытыгар бу инники олоххор наһаа көмөлөөх буолуо диэн. Онтон бу наар компьютерынан олорор киһи индикатор тугу көрөрүй? Тугу көрөрүй? Виртуальный туохха бile туспа олоххо көтөн хаалыахтарын сөп Көтөн хаалыахтарын сөп. Ата киһи диэн айылҕа оҕото булла диэн. Онон иһин биир бэйэ-бэйэни кытта алтыһыы энергияны тастаһыы хайаан да баар буолуохтаах. Саха киһитэ диэн эн санааҕар кимий? Саха киһитэ диэн айылҕа оҕото. Ол аата билигин хас биирдии киһи оҕотуттан, кырдьаҕаһыттан тутулуга суох дии. Үгүс элбэх киһи олоҕу олорон бараннар кэлин бэйэлэрин арыллаллар. Ити туһунан наһаа хойутаан да олор ону туох диэхиний эдэр онтон билигин холор чараас эйгэнэн көрдөххүнэ хорохтор олох кыра дэхтэриттэн билиҥҥи оҕолор атын байалар диэн. Ити эмиэ холобур ити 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 ха дии. Ону холобур ити талааннаах үксүн туохтаах оҕолор булла диэн үөрэтэр оҕолорун да буоллун, улахан дьоннор да буоллуннар, олора дьон өйдөөбөт буолуон сөп. Киһи киһи атын дьоннорго майгыннаабат ураты оҕо дьоннорго холобура хайдах сыһыан наада дии саныыгын, онно бэйэлэрин хайдах били атын баайы били туора туора буолбакка били хайдах хайыннарар хөпкө кружокка хуруйтаран дуу хайдах дуу били оҕолор киһи хайдах билиэн сөбүй били оҕо закрытай буолар дии холобура закрытай ханаатын эппэт ханаатын эппэт төрөппүттэригэр эппэт билиҥҥи оҕолор именно ханааларын эппэттэр онуттан биир төрөппүт киһи биир оҕото ханнык хайысхаҕа ханнык туха дардаҕын хим биир чувствуйдуур буолла дии. Сөптөөх наставникка туттарар наада Да, сөптөөх наставникка туттарыахтар наада ол хайаан даҕаны ыллаан үҥкүүлээн эрэ диэн буотах гынан баран ырыа үҥкүү диэн бу наһаа туһалаах киһи уопсай развитиетыгар киһи хайдыытыгар. Холобур бу оҕо ырыаҕа үҥкүүгэ кэлэн баран бэйэтин суолун булунуон сөп, атын эйгэҕэ атын өттүнэн сайдыан сөп. Бу стартовай курдук буолар. Ол иһин спорт эт-хаан эрчийиитэ уонна бу ырыа ырыаҕа тойукка оҕо бэйэтин булунар. Ол кэнниттэн кини ол ырыһыт да буолан барбатар атын эйгэҕэ бэйэтин булунан мин маннык гыныхпын баҕарар эппин уже ханаатын этинэн үнөрүнэр буллаа диэн. Ол иһин төрөппүттэргэ холобур итинник кружоктарга иҥин сылдьалларын холобур хитиэхтэрин наада диэн. Оны сүрүн туга төрөппүттэр хэп Били оҕо хайыннарыытыгар хороҕор баннык наһаа гиперопека бар дии билигин. Биһиги буллаана таахыдьар дии. Бэлэр Онтон билигин наһаа гиперопека онно мин санаабар холоро төрөппүт бэйэтин сайыннаран хитэре эйиэхэ барысойдук оҕотун сордообокко эйиэхэ ыллыы кэллин диэбит курдук. Ну төрөппүттэрин тэбиһэ. Онно бэйэлэрин холобурдарынан Вот. Это хамай Итини үчүгдүк арыйан этэрэ. Холобура туох диэн наада. Холобур мин мин сааһыран хааллым, мин хадаан ыллаабаппын. Медведь на ухо наступил. Киһи барыта ыллыыр бу Киһи барыта ыллыыр. Диэн мин билигин ханыыбын эйиэхэ кэлэн баран. Атын баада хаҥара аларар инде. Саҥарар киһи, дорхон таһарар киһи барыта ыллыыр. Холобур, эн школа киирэргэр букваны билбэккэ киирэҕин батта. Учуутал үөрэтиитин түмүгэр эн ааҕа хоруйа үөрэнэҕин дии. Онтон эн кэпсэтэр хаҥа таһаарар киһим биир ыллыахтааххын. Но кимиэхэ эрэ айылҕаттан бэриллибит слух түргэнник ылынар. Аха, ким эрэ буоллаҕына сайыннаран таһаарар. Ол иһин миэхэ була кэлбит дьону биир да киһини төттөрү үүрбэппин. Отен сен атын бадыг үөрэтэҕин дии. Бастан тохтор ону кэпсэтиэххэ эрэ. Мин кэлэн бара шоктаммыппын өйдүүбүн да. Бу били тэрийэр туохтарын, я да думала кэлэбин. ыллаа киирэн барабын. А не тут-то было диэбит курдук нуччалыы эттэххэ да. Олох методын атын дии. Ити бэйэн токудаан таһаарбат авторскай курдук туу Миэнэ была маннык чен. Атын туохалаах, атын энергиялаах дии. Аха миэнэ сахалыы оҕус буолаа дии. Сахалыы Духовный оҕус. Мин буоллаҕына духовныска оказывается били кэнники санаатахпына оҕо эрдэхпиттэн айылҕаҕа сылдьан дуу, ийэлээх аҕам ол айылҕалаах буоланнар дуу. Ити өттүгэр чугас эбиппин. Онтон ити олоххо киһи араһаны охсуулары хайыр дии. Ол сылдьаҥҥын буоллаҕына били олох опыта киһини онно-манна барытыгар аха бэйэҕин көрдөнөргөр да мин бу мантан выходтан тахсыахтаахпын аны ол холобур улаханнык ыалдьан баран мин аҥардас балыһа минэн киһи киһи буолбат диэбит курдук ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтин бэйэтигэр үлэлэннэҕинэ эрэ ыарыы диэн төбөҕөр бар буоллаҕа дии эн ыалдьабын диэтин даҕаны ыарыын истэр кулгаахтаах ол иһин буоллаҕына киһини сиэн киирэн барар онтон эн буолла киниэхэ бэриммэппин диэтин даҕаны кини химэлийэн сүтэн киирэн барар Ол иһин буоллаҕына аан бастатан туран мин маннык холобур арай оҕо сылдьан көрөҕүн ынах маҕырыырыгар маннык иһинэн маа диэн иһин таһаары иһинэн алгылама маннык гынар. Аны оҕо эрдэхпинэ наар ыттаах этибит ыт үрэригэр иһинэн маннык. Ону кинилэр аҥалара улах ыраахтан иһиллэр Дии. Ырыа буоллаҕына киһи күстээх куолаһын таһаарыахтаах диэн. Ол иһин бала киһи иһинэн тыыныхтаах эбит диэн. Аны хаҥа төрөөбүт оҕон эмиэ иһинэн тыынар диэн. Дии? Аха. Ол иһин ол онтон сиэттэрэн бу хөпкө тыыныы диэн именно иһинэн буолуохтаах эбит диэн. Онтон ылтаан аны киһи иһинэн тыынар буоллаҕына зажимнарын блоктарын эмиэ уһуллан киирэн бараллар. Хөп. Аны туран киһи тыынарын тухары тыыннаах. Эн аһаабакка уу испэккэ хас да күн тулуйуон дии. Тыыммаккаҕын эн биир күн тулуйан да өлөҕүн баар. Ол иһин аан бастатан туран киһи хатаан тыына үөрэниэхтээх. Хатаан тыынар киһи болохху холобур ыгылыйар, күүрэр түгэнгэр холобур диэтэхэ хадэр көхсүн кэҥиир курдук гынар дии. Ол иһин тыынар киһи уһун үйэлээх. Ити уһун да долгожителлэри да көрдөххө холобур медитация оҥороллор, ити йогалыыллар барыта тыыныы техниката дии. Ото холобур ити көрдөрдүн дии тыынаһын ити табахтыыр киһини мин көрдүм хөп. Үксүлэрэ течаны бэйэлэрин албыннанан били били тыыналлар быта ону уоскуйдубут дииллэр табахтаан. Тан дьиҥинэн тукуннаан көрдөххүнэ били мен тыынаан өттүнэн баар уоскуйаллар буолуо дии диэби курдук диэн. Били тыыныы кырдьык диэн били киһи хаддара холобура миэхэ маннык диэн эттилэр. Бу ырыаҕа үөрэтэҕин тыынарга үөрэтэргэ хаҥыл суолга киллэрбэккин даа диэби курдук. туспа. Бастаан онно бэлэмнээн дьоннорго оннук бииргэ онно үлэлэһиэхпитин сөбөбүт диэммин тоҕо этэргин мин бэйэм эмэ сыһа тынабын билинэбин аха онно били яха кэлэмин үөрэнэммин били түргэнник үөрэҕи ылынабын эрээри били онтугабын дьоҥҥо көрдөрө иликпин били үчүгэйдик ыллыыр буоллахпына конкурска бастаатахпына кэпсиэмин диэн баяна туһунан олох ол эрэн аан бастаан мин кэлбиппин хайдах кыыс киирэн кэлбиппиний онно хайдах хаһан этэбит күһүн этэ дии Онна өссө конкурска баран кэлбит. Э, хайым буллаҕа дии. Бастыкым. Конкурс иннин арба. Айыы уолугар кытта баран кыттан кэлбитим бутта. Оны аан бастаан киирэн кэлпэр этэргэ ылайын туох маннык чувствуйдаабыккыны бу ыллыан хөп ожо барахсан ча буолан ыллы хааллын диэн аабытын ду Ох баллаа А так буолла маннык чимин холобур наһаа элбэх киһини кытта үлэлээбит буоламмын даже киирэн истэхтэринэ сканируйдуур курдукпун сөп хас биирдии киһини уонна ырыаны холобур репертуар талыыга мин улаханнык холобур ыарырҕаппаппын. Кэпсэтэ олороммун киниэхэ сөптөөх ырыаны булан кэбиһэбин, ону наһаа соһуйаллар. Эн мин дууһабын таарыйдыҥ, ытааччылар эҥин бааллар. Ону холобур эйин киирэн көрбүтүм уонна о дьэ бу кыыс олох тугу барытын ситиһэн сөп эбит, мин киниэхэ ыарахан ырыаны биэрэр эбиппин диэн. Олох ыараханы биэрбитим бутта. Онуттан биһиги эстрадабыт биллэр ырыаһыта, күстээх куоластаах, көмүс куоластаах ырыаһыта Ника ырыатын биэрбитим. Ону билигин санаатахпына бу ырыаны кимиэхэ да биэрэ илик эбиппин. Ол аата маны ситиһиэхтээххин. Конечно, уһуннук үлэлиирим буолуо. Зажиман иҥин наһаа элбэх. Элбэх. Ыраах доҕорбор диэн. Бастакы туга диэбитин дии этигин? Этигин хомуска бириэмийэ ылбыт ырыата. Талаана матыыба буоллаҕата ыстарбат буоллахпына. Наһаа үчүгэй ырыа. Онно Кадыр ис хоһооно били миэхэ хөп түбэһэр баҕайы били мин олохпор. Эн ону билбэт этим бо. Хантан билэхпин эн олоххун? Онтон мин били хайыы тураммын били Иһдьэ били ыллыы турдахпына эппитин дии олох бэйэн туоххун таарыйда баар баһалаах дии диэбитин Дуохан кылын таарыйда диэбитин дии. Ону мин хаддера дии санаабытым кырдьыктыы оннуттан биир ырыаны тиийэн ылаатахпын олох көтө алабын дии. Көтүөхтээхин именно ырыа диэн тугуй ди ырыа диэн медитация. Холобур ити Мин одан иһин билбэппин бо дьигинэн. Музыкальный үөрэҕим хоо холобур дьон аны ханыырбытыттан. Дьоннор ханнык ханыыллар мени була именно нотанан үөрэтии буолбатах. Именно бу боростуой дьоҥҥо ыллыан баҕалаах оҕо хастартан баҕа санааларын сатаан толорбокко сылдьар дьоҥҥо доступнай гына олох ахалыы-махалыы үөрэтэбин сэ. Аха, онтон билигин балаһаҥа үлэһиттэнним. Лена Евсеева кини бэйэтэ эмиэ ырыа хоруйар, эдэр, талааннаах ырыаһыт. Сулустар проекка проекка үрдээх элбэх ырыһыттан республика үрдүттэн кыттан биэс бастыҥ иһигэр киирбит киһи телевизионный проекка эмиэ ыллаабыта. Бу кыыс була миэхэ 4 сыл дьарыктанан бу мин методикабын олох атыһа дайа билэр. Ол иһин була мин кинини үлэҕэ аламмын бу билигин администратор быһыытынан уонна педагог быһыытынан үлэтин саҕалаата. Билигин бу хаҥа үлэлээбитэ аҕыйах кэм буоллар даҕаны дьон наһаа сөбүлээн үчүгэй баалаһыттан миккин диэн хайгыыллар. То мин сайдыахтаах буоллаам дьи дальше. Аха уонна оттон Бүгүн бүгүн мин кыргыттарым алты кысыллы тиийэллэр. Аха холобура мин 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 холом да хоох эн дьарыктыы олороҕун дьоҥҥун ити именно ити сааһылааһын үлэтигэр дии билин уже хаҥа таһымҥа кырдьык наһаа үчүгэй. Аха оннуттан ырыа диэн чараас эйгэ. Ырыа ыллыр киһи вот маннык диэххэ ыллыыр ырыаҕа куһаҕан маннык эйгэлээх киһи кэлбэт. Чараас эйгэҕэ чугас, чараас дууһалаах, уйаҥ дьоннор тугу эрэ кэрэҕэ тардыһар буоланнар кэлэллэр. Онон ыллыы Дьэ билин мин аныгылыы билиҥҥи туохха бэйэм сөбүлүүр ырыһыттарбын ыйытым эйиттэн. Ону холобура бэйэн туох тиһаныыргын диэн болудуттан ол сен ханаан хайдах ылынаахна били эдэр өттүлэртэн киджа Туох тиһаныгын? Олох били атын киһилии дьоннорго эмиэ холуурай сорох дьон өйдөөбөт, сорох дьон ылынар, хөбүлүүр, хөбүлээбэт. Оннук буоллар. Хас биирдии ырыһакка бэйэлэригэр истээччилээхтэр. Аха. Мин була кирдьаат ырыаларын хөбүлүүбүн этиҥэ. Атын ураты билиҥҥи кэмҥэ хөп түбэһэр дии. Чөй баай оҕо. Аха. Оттон хорох ардыгар били кыратык сыһа халтыктүүр быһылаах эдэр уолҕамчы буолан. Аха, дохсун буолан. Но кини таба хуолу тутуһан инник бардаҕына буоҕо элбэҕэ эрэннэрэр. Элбэҕэ эрэннэрэр. Энитиэн көрөбүн. Онна кини ырыаларын истэммин, манна хааман иһимин иһиттэхпин эгин тугум адьахай көтөҕөллөр. Сүргэн көтөҕөллөр. Адьахай көтөҕөллөр. Энергетиката наһаа үчүгэй. Олох үчүгэй киирэр. Наһаа үчүгэй энергиялаах. Ол иһин ити тугур, онно ити бүтэһик бу Аар Сахалин ырыатын истэммин олох турукка түргэнник киирэбин. Киһи сүрүн көтөҕөр үчүгэй баайырыылардаах. Үчүгэй баай оҕо, айылҕалаах. Баар аха. Только били дохсун баҕайы. Онтугайын кыратык умнатары буолар начин Оннотон туох билиҥҥи кавер ырыһыттар. Гитаранан били баар ырыаны үчүгэй бааты билиҥҥи эдэр ыччаттар маннык ыллыыллар диye атыннык матыыптаан, атыннык хадar хүрөхтээн, итини халар туох тиһандыгын бэйэлэр исистэриттэн. Оны түргэн матытар ханалар холобура. Биһи эмиэ бу күннэргэ биир кыыстан эмиэ Саяны ко диэн оскуола эрдэҕиттэн итинник ыллаан ырыалар үчүгэй бааты ыллыр бэти куоластаах онна ырыалар били саҥардан биэрэр курдук. Онтугута хата Сорох ырыалар оригиналлааҕар үчүгэйдик киирэр миэхэ ол кыс ыллыыра. Оннук бааллар. Туох диэн этиэххэ ырыа диэн искусство буолла дьэ культаха искусство буоллаҕына творчество буолла. Творчество хайдыахтаах бииргэ туруохтаах. Ону холобур бу хайдах иһии киирбитинэн эдэр ыччат итинник араас матыыптаан таһаарарын мин наоборот биһириибин. Аха киһи бэйэтин ис туругар сылдьан холобур ханнык эрэ турукка сылдьаҥҥын ити холобур хоһоон хоруйуута диэн эмиэ туһунан иэйии чөбөй тыллардаах ырыалар аны урукку ырыалар холобур хүтэн хүмэлийэн хаалбаттарын гына иккистээн тыыннаан таһаараллара билиҥҥи эдэр дьон ҥо сөптөөх буолар гына аха таһаараллар үчүгэй бээ буоллаа дии туох да диэн хайабаппын Оннуттан ити тугугар били Үчүгэй баайы Катя Чыкырыш, итинник оҕолор били бэйэлэрэ мустаннар үчүгэй баайы били вживую олорон били гитаранан олох били Это хайҕаллаах. Хайҕаллаах дии үчүгэй баҕайы тугугар оннуттан эн ырыһыттаргар били туох оҕус курдук көрөбүн бэйэм үксүн били хин бір отчетный концерт диэн баҕа тэрийэр буллаан дии Ну, хин хин үксүн дьарыкка барар баһалаа мин көрдөхпүнэ дии үксүн маннык рекламаҕа игин үлэлэспэккин просто били дьоннор сүбэ этэрбэс араажыатынан онуттан мин бэйэм өттүбүттэн холоро махтанан туран били көмөлөһөр сыалым диэн холобура ити аныгы оҕолору кытта совместно кинилэр били билиҥҥи тугунан эн иитэн таһаарбыт оҕолорун инник вживую маннык тугугар эйгэҕэ таһара били Хатырга уютнай баайы хайыллар. Атмосферный баайдын оҥорон бааннар били ис истэриттэн бу холоро аҕайах хонтааҕыта мен нучалы бизнес вумен кыргыттар эмиэ лаабыттара столярчик Мария айыаха жартымытата. Аха, ону холор э чөжөр. Ону холоро нучалы шөбат эти лаабыттара эмиэ шөба проект мөһөбүлэн көрдүм. Холоро именно били үөрэҕэ хуох дьоннор ыллыылларын били таһаараллар. Ону мин сахалыы баҕарбытым. Аха, онно аппарат ити Хилска дьарытнааппыта. Ол онно били тохтор үчүгэй баай дии. Аха, ол иһин оннуттан аппаратура чааһын ааспыкка дьэккиэ сиэтиһэн бара сыртыбыт дии. Аха. Мин бу куораттарбынан кэрийэммин, уолаттарбар көмөлөһөн кэлбиппин кэннэ тоҕо эрэ тоҕо миэхэ конкретно эппитин дии били. Аппаратурабыт наһаа эргэрдэ диэн. Ити аппаратураны туһунан кэпсээ Хас саастааҕый кини? Ким диэн ааттааҕый диэн курдук. Ити Ямаха турар дии көрбүтүм диэбит да. Ити буоллаҕына активнай колонка буолбатах, олох былыргы. Мин өссө Олег Спиридоновтан атыылаһан ылбытым сөп. Ол кини хаҕыттан үлэлээн Мин 2015 ыллаҕым дии. Ол иннинэ киниэхэ өр үлэлээбит аппаратура. Иван Грозный хаҕынааҕы диэбин ол Барахсан ну эргэрэн били хардьыгыныыр эҥинниир но киһи курдук. Аха атын эйгэлээх киһи киирдэҕинэ аккастанар иин кэбиһэр. Аны ону кытта кэпсэтэбин. Хороҕор оройго охсобун. Онтойум истэр барытын. Аны ааспыкка арай биир күн хайаабыппын Киэһэ наһаа хойуккааҥҥа дьүүллээммин розеткаттан арарбатахпын кнопката үлэлээбэт арахсара. Оны розеткаттан арарбаккам тахан баран хаалбыппын. Хассыарда кэлбитим арай холбонон турар эбит. Ой, бырастыы, бырастыы дии-дии дальше үлэлээтим. Киһим сотору-сотору чыһыыр да чыһыыр буолар. Эксаамын сынньаттым чаас аҥара. Түүнү быһа турдаҕа дьэ холбонон. Ол иһин этэбин дьэ кини аны буола дьоннор этэллэр бу мантайга миэхэ атыылаа дииллэр. Ону мин олох атыылыахпын баҕарбаппын. Олох атыылаама диибин. Олох атыылаабаппын. Олох былыргы аппарат дии. Оннук ба. Онтойбун олох Мин быйыл били айыы уолун күрэҕэр тиийэн баран бу музейга сылдьытым дии дьиэтигэр ийэтин кытта онно туга барыта баар. Аһаа, ону ханаабытым били ааспыт кэнниппиккэр мин таҥастарбын өйдөн бардым били биэртэлээн киһи били суолталааҕы ууран иһэн наада эбит. Конечно. Аны эппитин дии кэпсээ эрэ били коробкаларгын дьиэҕэр били үчүгэй бады барды нүөмэринэн диэбитин дии. Ага, туох Лайфхак от баяны. Мені буоллаҕына наһаа элбэх түпүлэлээхпин сөп. Урут буоллаҕына 15 сантиметр иҥ кэтэрин наар хобулукка үүрэр этим сөп. Атахпын кыратык моһугура сылдьыбыта. Ол онуха диир оннук кэтэр этим. Ону була концертнай түпүлэлэрбин барытын коробкаҕа нүөмэрдээн ууран туруорабын. Уонна нүөмэрдээн ууран туруоран бараммын өссө маннык ыскаапка ол онно ааныгар маннык кумааҕыга оһоруллан турар. Бастакы нүөмэрдээх маннык маннык түүпүлэ, маннык өҥнөөх, маннык маннык. Ону холобур мин сүүрэ-көтө сылдьаммын оҕолорбор этэбин. Ол коробканы ылан бэлэмнээн эрэ мин билигин выступайдыы бардым. Бэйэм тиэмэн хасыһа илдьибаппын бай. Или хасыһар да буоллахпын ол спиэгэ көрөбүн. Бэһис нүөмэрдээх эбит ылан кэттим, ол таҥаска кэтиллиэхтээх. Оннук тураллар. Оҕолорум миигин сороконожка дииллэр. Ону кини мин тигэн наһаа дьиктиргээбитим билүксүн творческай дьоннор ыһыллаҕа соҕус буолаллар творческий беспорядок но эйини олох не тип топ барыта сааһыланан эбит олото төбөн олоруу тимэн нук буллаа дьоҥҥо үөрэххэр эмиэ оннук диэммин ну хөбүлү санаатым мин тоойт эргин күммүн дьылбын олох бүнүтэтинэн биэс күтүн турабын олох итинникпин эмиэ оннуттан кырдьык инник гыныахха наада эбит диэн санаабытым ааспыкка тиийэн маҕаһыынга дьэ көрдүбүт Аха, миэхэ аппаратура наада диэн буолла, спонсор көрдөхпүнэ наада диэн буолла, булаханы бэйэм барыахха диэбитим дии тоҕо эрэ. Күстэх баһаналаахпын индия бу курдук. Аха, ол эрэн бу тох чиэбикини били аппаратура лиэсэ буллаххына тох олоон тухары басқа басқа иге жарытыбын олох били оччону биллэр улуу ырыһыт оҥороҕун да диэн да билбит. Аха, ону баран ити көрбүппүт хыната холобура таби мана кырдьыга кэпсэтэ була. Аха ди. Мин харазы били счет оҥотторбутум били тэрилтэм киинигэр 226 тыһыынча 2 мөһөөх. Дии. Холобура, токуйдаан көрдөххүнэ бу билигин кэллэ диэйэ, дьиҥинэн атынынан былаанныһыртаҕым дии. Курспуттан оҕолорго үчүгэй ба курс оҥоро сылдьабыт, онно баянна эмиэ спикердыыр, именно бу оскуола оҕолоро 13 саастарыттан 18 саастара диэри Саха Республикатын улуу улуустарын, нэһилиэктэрин оҕолоругар хайысхаларынан холобура ырыа, эт-хаан эрчийиитэ, бириэмэни аттарыныы, эбии дохуот, бэйэни таптааһын, ылыныы, сыал-сорук туруорааһын өттүтүгэр үс нэдиэлэлээх онлайн лааҕыр буллаа дии, курс да буолбатах лааҕыр буллаа дии. Ол онно буллаан эн бу бэйэн өттүгүнэн эн спикер быһыытынан оҕолорго билиигин тархатарга сөпсөспүккүнэн наһаа үөрэбин. Ону улла мен бэйэм курспуттан биэрээри сылдьыбытым. Муну билигин эттилэр, тоҕо биэрэхтээххиний диэн. Холор если совместно, ол ата иин кытта бэйэбит иккиэннэр үчүгэй проект ити тахан кэллэ. Мин бэйэм көрүүбүнэн ити хөпкө тыынарга оҥоруохпутун сөп. Хөп именно абонемент гына оҥорон таһааран, онно оскуола оҕолоругар уже бэлэмнээн ити мин хайысхабар оҕолорго Онон эрдэттэн били предпродажа үөрэнэллэрин онлайн уонна офлайн эйиэхэ кэлэллэр булаа дии. Оннук совместный проект оҥороммут бэйэбит спокойно олорор эбиппит курдук дии. Ол иһин буоллаҕына ити чааһын идеябытын холобура эһиги бу республика дьоно көрөҕүт онно сөпкө тыыныы тугун онлайн уһулан республика дьонугар тархатыахха наада диэн. Аха, холобура ол ол чааһа эһиэхэ интэриэһинэй дуу, ону сөпсөһөр буоллаххытына, сөпкө тыыныаххытын баҕарар буоллаххытына, баһаалыста комментарийга суруйаарын. Ол ол чааһын Ити хөпкө тыыныы туһунан үсү кыратык этэн аһыахпын наада. Бу аҕыйах сылтан бэттэх ити 19 сылтан бэттэх ити пандемия кэлэн наһаа дьону хаайааһын ылан бүтүннүү барыбытын ылан хабан испиттэрэ дии. Мин буоллаҕына аҕыйах ый олордум атты үс ыйын курдук быһалах. Онтон тыыным быарым ыгыллан киирэн барда. Онтон дьэ тиийэммин офис көрдөөммүн ити Крупская офис буламмын эмиэ биир дойдулаахтарым көмөлөһөннөр офис буламмын занятиябын саҕалаан киирэн бардым сөп. Бу саҕалаабыппар миэхэ пандемия кэмигэр запрет кэмигэр миэхэ полный графиката сырдаҕыстан киһи уоҥҥа диэри. Бу тыыныы туһата, ырыа туһата манна дьайда диэххэ да, туһалааҕа манна билиннэ диэн сөп этиэххэ наада. Пандемия кэнниттэн дьон тыына кылгаан хаалар, сатаан тыыммат буолаллар. Сөп. Уонна памяттара мөлтүүр. Манна миэхэ кэлэн кинилэр дыханиеларын восстанавливайдыыллар. Аны туох дии, дьон үксэ сыыһа тыынар билигин, потому что нар сидячий образ дии. Ол иһин бу түөстэринэн тыынар буолан тыҥа аҥарар үлэлиир. Тыҥа аҥарар үлэлиир киһи бу ыарыыга, бу пандемияҕа тыҥатын били туга сиэн эһэн улахан бырыһыан. Онтон хөпкө тыына сылдьар дьоннор чэпчэкитик аһардаллар. Бырыһыан иһэннэҕинэ даҕаны били кыра бырыһыан көрдөрөр. Ол иһин ол туһатын билэннэр олох киһи буолна хиртэ. Миэхэ наһаа элбэх медик, учуонай быраастар туохтара отзывтара наһаа элбэх. Онон билигин өссө олох тэниччи баран эрэ Аха. Ити бу билигин эн хаҥар олорор кэмҥэ калькуляторга уһаттаатым. 200 5 тыһыынча өссө элбэҕинэн 200 балтанаада дии. Биһиги эйигин үчүгэй баатык ити үөрэххин уһулан бу сөпкө тыыныы киэнин дьоннор бэйэлэрэ дьиэлэригэр билэ олор. Эбээн Батантайтан ийэ кэлэн үөрэммэттэр бу. Ырыа ботах сөпкө тыыныы киэнин хөп үчүгэйдик инник угаммыт биэстии мэһэ хатылыбыт. Дьону сөпкө үөрэтэргэ 500 киһини эрэ үөрэтиэхпитин наада эбит. Диэ. Аха, 500 киһини биһиги сөпкө тыынарга онлайн тугу шөбөтө биирдэ запистыыбыт. Мин эйин биирдэр бириэмэҕин ылабын диэбит курдук. Уонна холуора продвижениетын жарыгарабын бэстии мөһөөххө холуора дьоҥҥо доступнай хымалаах буоллаҕына 500 эрэ киһини онтон тыһыынчалыы булана 205 эрэ киһи. Туох да спонсор наадата суох эбит диэбит. Билигин бу интервью кырдьык кэпсэтэ олороммут идея манна кэллэ оннуттан олус үчүгэй эбит холоро бүгүн көрсүһүмээнэ буолбатах оннуттан үс сүрэхпиттэн махтанабын онно күндү бу сахабыт сирин олохтоохторугар бэйэн баҕа санаан бу хаҥа кэлбит кэтиһинчи сүрбэ сылга Отон мин туох баар бу хаха сиригэр эрэ буолбатах аан дойду дьонугар баҕарабын диэн дьол. Дьол таһыма диэн Холобур, ырыа ырыаны этэбин мин дьол таһыма диибин. Киһи дьол бу ылдыр турукка тиийэ дьол таһыма. Ылдыы туойа сылдьын. Бары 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 кэрэни үтүөнү сырдыгы ырааһы дьоллоох доруобай буолунна хөпкө тыынын. Махтал оннуттан биһиги хас биирдии интервью бүтэһигэр бу эгди диэн били түмсүү идеология буллаҕа дии дьоллоох кэрэ олох үрдүк тосхоло өрө көтөҕүллүү инники буолуу кыайыы түмсүү диэн онон биһиги хас биирдии эфирбытын иккиэн бииргэ эгди буол диэммит хаҥаран түмүктүөхтаахпыт ол аата дьоннорго ити үөрүүнү түмсүүнү кыайыыны баҕарыахтаахпыт чэ ол курдук дьоммутугар эгди буол.